check nanemali ifuna simeje ngoba kulate ngoku indlala indenza nibe nengeke man khame nge-social media and khame kancini nangebhiya andifuna izolo ndifuna ucinga ngoba usathane uyanilinga nceki zami zidenza iphika ubomi bami ubuyazika bayaxoka ndizafika njengo-no one phumisina pressure push uphinda uphanda boy yeke ustressa ngu-amanda boy isithambe ustressa about the money bro uthando lokuhlangisa ekhanda phakama uphinde ubuye uzame boy khawuleza qabela umatyana sulala susala ekuseni ngakhuza walala wasala fucking 9 to 5 build your own shit never fuck around ungena mention what you waiting for get a cash in man I'm too tight call a taxi jonga kulate ngoku let's get the bag bro jonga kulate ngoku let's get the bag bro check nanemali sifanelene check le mali ifuna mani leqe